Tokbi. Kardom don marlitum, jasemet abangke ilitum kachingri pen karjap pen keklem kedam pen ajok pen Arnam ahirjume pen ilitum dak ahok tema Karbi Anglong arat ke manghu phrong tong phrong ason dolo si kaphere pen kamatha pen aning ipung pen aning ejangji pen pirthe do-et ason dolo. Lasi nelitum aphan dak todap porphai kethom apor keso kelang pu kapathe pen nelitum aphan dak Guwahati Medical College along nangvandetlo, ladak Medical College pen nangkevan pen dak se kachelang pen report do-an ta, do-an ason ta normal lapen non ladak pen Medical College pen non pen nelitum aphan nang release po. Lasi laso video abang un-an abang nanglitum share iktha, un-an pachetak iktha, un-an paklang iktha, athe Karbi Anglong along ke soluk sodak atomon kejap ason si dolo, kachetheng kachechok, me kekai pen chok methang labangso atomon keme ason kalidet ason si nangman. Lasi laso video abang un-an share iktha lapen than iktha, nelitum non ghonta 2 aphi lo pulo tangte ilitum dak aklam along kachesong aklam along puthot itum chele dampo. Lasi haladak kachesong aklam along le, halaso adim along ilitum do-an tame ilitum chetong nang, hadak kachesong aklam along do-an atum tame huri bohong kachebohong kachechok halahai abang itum ingtonsi kachingki kachethan keme kechok iphan abang kosonsi itum akemang abang pini abang talks abang un-edetlo, lahai kadokave akemang do-an abang kosonsi pachuni ma, kachesong angdeng kosonsi kachesong ponji ma, kosonsi keklem kedam ponji ma, hala do-an alam abang ilitum haladak le itum chingki chethan chingvai dam ik. Lasi nelitum dak nangvar-ikpo. Lasi non Karbi Anglong atok ano huri bohong chetheng chechok pen chenglok, mane hem me kechekai tangho, komane pupo ho soluk sodak kedo na halaso atomon abang ingtonsi ilitum puthot thu ateng, ephong ateng itum ingsamjin pen itum kachesong amei abang dengpon nang. Lasi kadokave do-an atum tame nanglitum jokjak do-an halabangso kachesong aklam along le kadokave ta nangpale ikpet noi. Dak kachesong aklam along le itum do-an tame chetong nang, haladak le chingvai nang, haladak chingrum nang, nelitum tame non hadak ladak do-an atum tame hadak kachesong aklam along si hadak si pale damphitpo nelitum do-an ta. Lapen adunthu abangke ningve angbong amatsi council anparta state government pen nangchingki nangji pu abangke labang nelitum dak hospital along le dokok nang ta dak pensi toklinglo. Apotsi ningve angbong si state government atum pen tame komat inut bak kevang nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen tame komat inut bak kevang nangpo. Lasi halaso kemang ripon thip pensi lapen halaso kemang ateng pensi pleng ta pleng ponpo pu halaso ningthe pensi nelitum ta hadak vangpo. Lasi kachesong along le aklam along Phelangpi Kopili College adung along le do-an atum ta tebok terai atum do-an ta haladak le nang-inghoi kinoi, haladak le chetong iknang lapen nelitum aphan nangpangthek ikri, nelitum aphan amen en pen nangrori, poho pen nang-inghongri lapen nelitum aphan zindabad long live pu hala abang nangpuri, nelitum Karbi aphansi Guwahati Medical College along kevan komane Litsong Rongphar, Edison Tokbi lapen komane aphan kali. Apotsi haladak kachero aphan kali, kachirung aphan kali, poho kacharap aphan kali, akesung keboi alam chethan nangji, nelitum abang pada zindabad long live ta pirthe chata chipu nangne the, akesung keplengple kechunche kopima halaso alam nelitum abang chethan pon. Lasi un-an abang share iktha, Karbi Anglong along soluk sodak atum non amat ilitum abang laso abang ingtonsi ingsamjin pen kachesong abang koson ma, dak kachesong aklam along ta pen kapachundedi aphan, akemang do-an pachundedi aphan ladak Phelangpi ladak la pupo kachesong aklam along, choche junje kachesong aklam along, laso aklam along si nelitum non kevang iklo, haladak le chetong iknang. Lasi kadokave do-an arat atum tame Karbi kapathe, Karbi kachinghon, Karbi pu kachechini apinpo abangphu atum do-an atum abangke haladak kachesong aklam along si anuttin ta nang-inghongpetpo lapen haladak si chetong chingvai pen koson kopisi keklem ponji ma halaso abangke riponpo pu halaso abangsi ningtheklo. Apotsi kadokave do-an atum tame chetong iknang, hirjume chipi siroi nang, kachero kachero apor ave, athe akemang si kapachun pen longle phelang lapen ekhei kacherai apor apotsi anuttin tame aklam along chetongpet pusi ningthek. Lasi un-an share iktha, ningthek noi lapen keklem kedam abang ning isipet, Karbi atum non ke Karbi chechini tanglo, Karbi atum Karbi komatlo pu chipu tanglo, Karbi arpu Karbi atum chechini tanglo. Apotsi pachun pon nang lapen papleng pon nang apotsi haladak le chingvai nang, chetong nang lapen cheto nang. Apotsi dome thakme, nanglitum chadak nang-inghong, nelitum ta nangvar-ikpo. Kardom don marlitum.